Konai di sini dalila wati bai log besa kosam bai kha hai ke pano boti ni khela naina na ya kali ya hai si asuk ke pano boti ni besa kosam bai pano khela rai thika hello bayarok jotana no lamsogo haina hayani ketal blog tini hinke to 19 August 2024 Maharaja Bir Bikram ni birthday plus Khumulwng Football Final Match bo angoi tongo hinke chong abno no nailene hinai phailajak Phungni simi ongkhonai hinmang no watui asuke marke phaimani bagai chung ongkhon laimia tabuk wati kisa komika hinai phaimani tabuk bahaino watui phaino tongo haino khere haipano komijak hinke chung khelani last moment of before 10 minutes hai sekang roksi chung sokpai siona asuke naina musung mani phungni simi chung phaimalia watini buikhe to iko awatui phano asuke borok pungja gallery pura full sati aske dungmali hatio sati selong kahino tai sailap kori kha aske borok bangmani sati paile mani hinke oro phai khana mani Killa rok 1 goal ro khapo hinke Bibash Team hinke 0 hanai khanao chung to last moment no si sopai siu hinke ba nuglia to phano borok rok corner baya kho tabuk hinke chung ayang bising side thangai de mano hinai thangai tong layo oro basawi nai ne himabo joto sati mangsi koton mang aboni bagai oro basai bu kono nugla khne bansagoi tabu gayang ikor kisa borok keseng haino goro basana nai mani oro bo asuk jotjaya ka ba ayang buskang go thangai tong layo chung nai ne hinai already borok hinke iko truk ongkhonlai si tong laikha haipano price distribution rok hinke khaya ko ke abu phano chung nai sinai hinai thangai tong layo iko ang thangai tongo ani logi hinke bla bano se video khai tong angke sai simaya nai tui tong ani log de phai ka hanai bokhe to ren ko chumja gya bo sati hungjak boni ren ko kaisa tongma no bano chumrei di rikha ang phaya himani se bol kokrei final match ma nai leya hinai boni ren ko na no chumrei tui phai ka angka ba bokhe ma chumliya chungta gallery sakawo phai nai kisa view phunugoi tong norok no I ko price distribution khaina bagai borok ko thumlai tong layo ke chungtabo a jaga bono thangnai haipano borok bangmani bagai haino basawi sima tongsu asuke no sati bai sati takpra jaglai sokka nanglai ma bagai ke tabke thanglai tong layo ke I ko dalila no kisi sa no kha norok no phunuga no do nai tong di bobo asuke no watui besak sibai ka akon borok le sati kaisa se borok khorok nei hinke ba bobo froni simin jani nai tong phaimani ang khana asuke besak sibai ka nai di hinke norok tamung no dalila ni fan hinke kaisa like rodi boni bagai I konai di busu kosto khe bonai phai haipano boni asuke interest tong himani kokta hinke abono chung tabok thanglai tong lai teibo iko hapsi nai Habi nai mani asuke no borok tong thoglai kham tamnai tamu mosanai mosao onglai tong layo akon tangai mosaya angnai ba borok ni parani mungsi kusugo kao hinke ba tong thongnani bo kok no hinke norok bonai nei di Oro MDC chairman MLA songbo jotono basa baijak te borok ko thumlai baijak ke players rok bahaino kachangjak bai soka akon tangaile kachangjak ya tong sinai ba asuk je sukja watui joto bongni sago siklai khanke ba iko norok nugui mankhana champion rong ni trophy tei runners up rong ni trophy bo tongo tei bo tongo chicken best player rong ni tei hinke man of the match rong ni bo tongnai sundur no dele ke hambai maro norok sunga pula ni sini sak jara norok ni samung go ya karai nai sini dara or thunai rakha sini torok chuba ka apne bagena bosen kaisa bimin tu hisabai mujul mari chawna bosen kaisa ya santo sunga pakar अपने प्रोग्रेस आया है कि बेस्ट गोल स्कोरर जो दूसरे हाईएस्ट गोल बनाई और
tadi ko angka angka ko ini yang dari final bagai Sani Deporma Don Bosco tim ni mau salsa Sani salsa salah pas gol skor mereka apa ni bagi sembrono best goal scorer ini juga sembrono kaya trophy apa ni apa ni bagai angka ini sini honorable here sir kamal kalau orang kaya trophy apa ni bagai best goal scorer honorable Ian sini sir Anand Devar mano और trophy यहाँ पर मुझे angka itu banyak. Angkanya ini tidak hanya goal scorer sini sani Devar mano orang kau naik. Ada nukong ha? Fair play of the tournament. Killa Team sama mereka hamba baru. Mereka punya di sini di negara. Mereka punya kahar di negara punya. Mereka punya balik lagi. Tapi mereka foul rumah bagi mereka. Fair play awak bagi mereka saman kata. Sini honorable ini sport and youth. Sini kita di sini. Sini honorable Soel Deporma sana kena. Ini bisa kita. Tabuk hingke Sar Em Sohel bo trophy afarnai runners up rong no Bibash Team no nai tongdi second prize Lakh rupees अच्छे कमाया होने बदे ऑनलाइन लोगों को पैसा So finally tabuk hingke Killa Contractor Association angui thungpainai brongni team no tabuk ke champion trophy yafarjak sinai. Tansi masak sedikit. Killa. Honorable Chief CEM Masih fokus dengan gua. Tabuk ke sasa school ni students rok asuk ke bodol ke besa ke naithok ke chicken khayoi bisma kolai masalai tongo naidi kisa copyright issue ni bagai mute khaimar kha sound haipan onrok nai enjoy khaidi salbutui luluk borongni besa khai yaluk khai masamani nogoi belain tong thokka naidi Inke tabuk ke paikha khela jotono nogo thanglaibai tongo age no ordek to paijak borok thangbaijak no nogo haipano je price distribution khaimani nainai tongnai rok simichi tabuk last ni borok tongmani ke aboni bisingno tabuk jotono ongkholai tonglayo iko kacang jakbai sokata jotono watui thakbai painai nobar kacang ke sibo hinke ba aboni bagino kacang jakbai kha
Inke angke wan sokmani tini asuke watui phaimani phungni simi kitsapano thagi unlimited phai tongo goba tini letei nuglakha hine wan sokmani haipano last watui kisi sa thagmani bagai chung naiphelaiman kha inke tini bike berai klangjak o ganaro jesuk je gari bike tongmani jot thangbaijak tabuk hingke aram kha haini bagai ni chung last khudawi tongo apro hingke to gari bike pipit papat ongmani borok bai borok chaglaiya suke aboni bagai ongkhoriya ta hingke tabuk khe khela bo paikha borok bo paikha last nabar bo sip arab nangkha thangai tonglayo tabuk dogmali hateo sokpaikha tabuk kisa apel baigra na hinai sai tongo o ang sai tongmani hingke 200 hingke u aboni gana ni hingke 250 hingke ang 200 no na sinai basa bokhe hingke abon kete kisa tortiro apan kisa sai manawo kosok to kuroi apan kisa tamjani hai dak tongma hayongo hingke angke apel kotoni sai omta hai chikon no thokjago chrum ongo bokhe ekdom seremongo ta sobor hingke si thogya kotor rok omta hai hingke thokjago ang markheno hingke tabokhe saibaikha ang 500 gram sinanai tabokhe apel lokna bai phaioi fish market o sokpaikha hingke chung gobang kok chajakmani hingke katla roi mirka abomang chajago hingke iko raja hingke abo local ya hingke obo hingke to joto local mang hingke abono karphu bo tongo karphu hingke asuk thokjagya baja simis thokjago hingke tabuk sinui naimani jotono kahammang no tini ekdom fresh ongjak hingke o sinui naimani o mirka no na sinai obo hingke per kg 300 hingke tabuk masa nawoi retawoi nai tongo obo hingke retamani 500 gram ni saka kawi tongkha keba chung to kunui chanan jingke asuk kubang nangya 500 gram kanai jat masa sai na sinai ke abono tabuk sui tongo ko obo hingke bo kasoglia hingke bo hino dara hino ko rui chikon samasa rui kari runai de hini saung ka bai hi masa katho tok nai no rosiri hi saung ka I ko abono 500 gram ka o abono na sinai tabu hingke norokhe bu ano besi thokjak please comment khlai sadi angke katla thokjago haipano mirka rok bu thokjago geto bu katla thokjago hingke norokhe bu ano gobang kok thokjak comment khlai sadi hingke tai to video asuk logrglak tini jora tayani video oron mo thaksinai belai longong thangnai belabon bagai hingke norbai malai nai ani next vlog o ana haikena support khlai tongdi tei ani buskang ni katal video naisingui tongdi tini ni jora toyo sunang sinai jatono no har kaham tei bye bye